Kembali lagi bersama Project Teknik. Kali ini kita akan mengetes Fortuner GX 200 6,5 HP. Langkah pertama itu kita pengisian oli dulu terlebih dahulu. Lalu tangki bensin. Nah, habis itu kita on-kan untuk nyalakan mesinnya. Itu cuk, bawahnya itu pembukaan keran, dan atas itu gas. Fortuner itu sangat gampang untuk dinyalakan dan kualitasnya terbaik, dan bahan bakarnya itu lebih irit. Terima kasih dan sampai jumpa. Salam dari Project Teknik.